Lai thangnai 12 May o Omorpur o Boisak Mela nainani thangwi kwnwi sikili Tiprasa romphrejakmano twiwi achogwi tongliya Jamatia hoda song, ma hai kheno tini press meet ni bisingtwi sakhwlaikha, jara romphrenaino kwrak majra rinai hwnwi borok tini press meet khlaiwi sakhwlaimani mangpili kisasa khwnai naidi borokni khuktwi. Ang Jamatia hodani torof theke Monindra Mohan Jamatia okra tini press meet khlai sakhlaio. Thangnai 10 tarik May 2023 Omorpur Chandibarini matho Boisakhi Mela onusthan cholimani jagao chini Tiprasa bai Tiprasa mela naiyani thanglaimani bisingo je ogoton gotemani, o gotono ano khwnawi chwng chini Jamatiani hodani torof theke belai khe bono selengkha. Omo hai gotona jodi bwskango tei omo hai wngna hwnkha khe chwng kwrak yapri baino bono domon khlainai. Agirokbo bo hai khe chwng domon khlai phaio, ta bwskang bo haino omo hai khe chwng domon khlai thangnai. Ta bo haino jeta gotona gotemano chwng chini Jamatia hoda baino bono yapri kwrak najaknai.